Gate ani kungon bising ke pura man ga ang mana nogo chubaka gate ano sar songbo school ni teacher ro belai ke chubaka abun baga na ni se kai number mani pass ke manka gate sar songbo ba hamai maya pharo ge an ma babu songo gate je subana ro na hamai maya pharo te kai to nobo hamai maya pharo Oke, dabu school ni phurungnai rok nokaroi dabu phataro abo hai tuition rok master to tong nakjak da orang ni nakjak orang ni tong kasa arts group te kasa science group puru borok ni bisingtei pinang tebo chuba sumang khatana borok no dogo ngai aban puri tong ka Oke, busoro pori nang salogo angkai gonta kai busoro pori japro সময় mano apro kai phungro por jago সময় man puro ngate school thang phai angkai aban pore khela thang jago school phai kai ngate sari go 7 rong no hoite 9ta joti ro por jago ta 1.5 ঘন্টা bisingo Oke, dabu nang buskang salogo tamrok borok pona musung bahai kai nang bo hero wansuk tong ta arts tin pona musungo ngai ekta mane bol photo ekta officer kotor khai busana musung ta buskango mane ani jibo busanai ngate ani mane angni ji busai mahanga ani parani bo ekta makhang rok sungo parani bo nijini buma bukhani gadin jotuni ta bo elakani nong kamini bumung kya sakrati kamini bumung ga sipai hawar khoi sipai hawar na khoi tripura Oke, dabu ang chini ani bawa sungna sungna ingkai ani cherai je dabu sungna mat kaham manaya khunai 80 ni above ingkai bahai ma tong nang tore tong hamza kata phat number kaham mane bahai ma tong kan na ka bahai kai nang nin cherai no asuk je asuk mat kaham kai nang je ani cherai je mangkha gabo baba hai kai nang dabu chuba khai ko dabu pramni tuition nang bisingti phanong kha ba pora phurman bisingti bobo hayo nang bisi chuba kha dosa to pia chan khai ro phurung ngai abo rang ro pia chuba nge dabu nukhung rok bahai kai choli nang bahai tamu samrok khai nukhung rok nai samgai to hen pukta kam la khai ta samurok khai ta nge dabu nin cherai no nang bobo hai rok phurungna musung ba bobo hai rong ungko rok nang wansubi tong phurungna bagai bobo hai nang dabu bobo ke wansubi tong nin cherai no kobangma pori thani darom di kobangma baksa to IPS no tui baksa doctor engineer no tui haidiba baksa IAS no tui kobangma nahar mung tong haidiba abo hairok to tong kane ab kita go por na to mu to por ri ma tai go kori bai rang tak sat Oke, dabu ang chini bukukna busungnai nang nini cherai mat kaham kai mamani nang tore tong thok bahai ma tong Oke, nini cherai dabu orto saka kobangma gonta poriwo haidiba Oke, dabu nang tam kesanai dabu chini tibra salu korong no mo hai kobangma nini cherai sik haidiba nong am suye bo tong oke chini tibro kobangma tibra sarok tong haidiba Oke, dabu nang tam kobok nai kobong nam kai ani kita chuba jangma musung ta mane bono pori thani roko Oke, dabu noro sudu chuba thani nio mane chuba jang musung ta bumung kya sagra ga namita dabu Oke, nini bo kya sagra sakun de gorma busur tong nukhung go nong cherai ungko family member khoro busur tong pajona bode okara jutani okra tong sula Oke, hamba amna inin bumung kia sagra wa tamo ni bumung ani bumung ga sarada jabarma nang bos klo reng sereng mani ramani sodar para high school kai nang to kaham mat mang khane ang khanawi phayo ta ang kai dabu busuk rok mang khanang daw kia sai khna re angka ingko 438 mang khata tabu arts na hai pona hin dongo bo sajo busuk mang khada kia sale বাংলা মাংখা 93 engkai অঙ্ক খা 91 বিজ্ঞান 86 ইংলিশ 85 ngate social study khai 83 মাংখা Okay, 80% ni above tong na joto all subject no 80% above Okay,